Muri iyi concert twimirije gukora, hazoba harimo intambo zitandukanye, hazoba harimo intambo zitandukanye, tuzerekane, tunababwire niyo zaje ziva, niho gaseke tubafitiye. Ni benshi babona turiko turatamba, turiko turavyina, ariko ntibazi yuko zino ntambo zifise aho zaje ziva. Ahanini agaseke tubafitiye nako. Twahisemo kugitegura mu kubandanya aho twari tugeze. Hariho icari cabaye irya mbere, novuga nka première édition yari yabaye. Ubu rero twari twashatse kandi kuryohera abakunzi bacu mu gutegura igice kigira kabiri c'icitegererezo. Iyi ni Bujumbura, iyo twe turimwo imaze imyaka 5. Ego, hama muri iyi concert tuzogira icitegererezo, azoba ari no guhimbaza iyo myaka 5 tumaze dukorera ino i Bujumbura. Ego. Ni ukuvuga ko umuntu wese ari muri Yaga Amahoro ari umunyagitega ni Ego, kuko niho dukomoka. Utari umunyagitega ntaja muri Yaga Amahoro. Abiwacu muraho, mumeze neza? Nizera ko muri amahoro, muguwe neza, mushima Imana kuko natwe dushima Imana muri BI. Ni Gloria Munezero kuri micro. Uno musi nkaba ndi muri arena, aho twaje mu myiteguro y'igiteramo citwa Icitegererezo, kiriko kirategurwa n'umugwi ndangakaranga Yaga Amahoro. Hanyuma ico giteramo kikazoba kuri uyu wa gatanu, igenekerezo rya 12 Kigarama uyu mwaka nyene. Rero twaje kuraba ingene imyimenyerezo imeze, ama répétition, ingene bariko baritegura, ingene bimeze. Nivyo nshaka ko tugomba tuganire n'abo banyamugwi babiri kugira ngo bashobore kugira ico batubwiye, ivyo bariko barategura, ingene igiteramo kizoba kimeze, igituma igiteramo bagiteguye, igituma baciye isuko, n'ibindi vyinshi tuza gusanga muri kino kiganiro. Muwe kumwe natwe rero. Mere ku mwige. Ego, ikaze mu kiganiro cacu. Ego. Ndabaramukije bakunzi BI. Ba BI. Nitwa Akimana ni Krista, ndi umuvyinyi muri club ya Gamahoro y'i Bujumbura. Ego, murakoze cane. Nk'uyu nawe atubwire, nawe witwa nde? Ego, murakoze cyane. Nanjye nitwa Butoyi Adele, nkaba ndongoye umugwi w'abavyina muri club culturel Yaga Amahoro. Ego, murakoze. Rero kubera ndi kumwe n'abavyinnyi, nkaba nzi ko ab'iwacu bakunda abantu abakunzi b'iwacu barakunda abantu bavyina, barakunda ibintu vy'akaranga. Tako tako, muturirimbire. Je ngoma ndabahenika, maze muturirimbire gatoya tuje muri tubibemwo. Ego, abakunda akaranga, mbega muriho? Yego, turiho. Mbeko muriho, mbega mwitwa bande? Ye, Yaga Amahoro. Yaga Amahoro, murazi kubyina? Ye, turazi no gutamba. Nimutambe gatoya turyohera abantu. Twari imisambi, ntitwari ibisiga. Nimubyine gatoya turyohera abantu. Twari imisambi, ntitwari ibisiga. Tugejeje aho, ibisigaye karibu muri concert. Ego, murakoze cane. Mwavyumvise, akahogo karagororotse. Je nari nzi ngo mugomba muteko mutambe, ariko murangiriye nabi. Kweko igiteramo canyu mwacise Icitegererezo, ninde yishura? Igituma twacise Icitegererezo, ni icitegererezo koko. Abantu abacita ababitavye iki giteramo barahabonera ibintu bitari bike: intambo, imbyino n'ibindi byinshi biranga akaranga kacu k'igihugu cacu. Yego, ni icitegererezo koko. Kwereka rero mwahisemo gutegura kino kiganiro. Wambwiye witwa Ani? Ani. Ani Krista. Yego. Kubera iki giteramo mwahisemo kugitegura? Twahisemo kugitegura mu kubandanya aho twari tugeze. Hariho icari cabaye irya mbere, novuga nka première édition yari yabaye. Ubu rero twari twashatse kandi kuryohera abakunzi bacu mu gutegura igice kigira kabiri c'icitegererezo. Ego. Yego. Umugwi ndangakaranga Yaga Amahoro si irya mbere dukorana. Mu mwaka uheze twarakoranye, mushira musohora indirimbo yitwa Benuguri, aho mwateguye igiteramo mukerekana imbyino zitandukanye n'ubundi bugenegene butandukanye. Uno musi mwateguye rero igiteramo nyezi na concert. Urya musi yari lancement y'indirimbo, mugabo uno musi ni concert. Rero nashaka mutubwire mu majambo make, Yaga Amahoro imaze imyaka ingahe? iriko irakora. Umuntu yoba atabonye ivyo bintu, Yaga Amahoro niya ryari? Mwatanguye gukora ryari? Imaze imyaka ingana gute? N'ayahe ma biteramo mumaze gutegura? Hama tushobore kuganira kandi. Murakoze. Yaga Amahoro imaze yahereye Igitega, yahereye Igitega mu 2005. Na gatanu. Na gatanu, muri 2005. Hama ini Bujumbura ice hashika mu 2020. Ni ukuvuga iyi ni Bujumbura iyo twe turimwo imaze imyaka 5. Ego, hama muri iyi concert tuzogira icitegererezo, azoba ari no guhimbaza iyo myaka 5 tumaze dukorera ino i Bujumbura. Ni ukuvuga ko umuntu wese ari muri Yaga Amahoro ari umunyagitega? Ego, kuko niho dukomoka. Utari umunyagitega ntaja muri Yaga Amahoro? Oya, barajamwo cane gose. Ego. Ego, nibihe bikorwa none mumaze kurangura kuva mutanguye gukora? Bon, mu majambo make ibyo mwakoze muri rusange, mugabo ibyo mwebwe abanyabujumbura, iyi shami riri ngaho i Bujumbura rimaze kurangura kuva mutanguye gukora. Ngaho i Bujumbura tumaze gukora concert nk'uko mwabivuze. Turagira n'ibindi biteramo nk'ibyo byo kugira lancement officiel y'irya ndirimbo Bene Uguri. Ego, n'ibindi bikorwa nyene nka bya iyindi migwi ndangakaranga ikora. Donc mumaze gukora ibikorwa bibiri kuva muri iyo myaka 5, kuvuga gushira ahabona iyo ndirimbo hamwe n'iyo Niyo concert première niko harabaye concert première édition. Yabaye ryari? Yabaye mu 2022. Ego, yari yitwa gute iyo concert? Icitegererezo première édition. Ah, hari icitegererezo première édition. Ego, nimutubwire rero ingene iyi, urumva iyi ni édition ya kabiri y'icitegererezo. None itandukaniye he niyo mwakoze mu 2022? Iyi aho itandukaniye Egereza micro. Iyi aho itandukaniye muri iyi concert twimirije gukora, hazoba harimwo intambo zitandukanye. Hazoba harimwo intambo zitandukanye, tuzerekane, tunababwire niyo zaje ziva, niho gaseke tubafitiye. Ni benshi babona turiko turatamba, turiko turavyina, ariko ntibazi yuko zino ntambo zifise aho zaje ziva. Ahanini agaseke tubafitiye nako, kandi tuzagerageza tugeze ku ntambo zitari nke. Ntaco mwunganira? Nirihe tandukaniro ry'ivyo mwakoze mu 2022 n'ibi muriko murategura mu 2025? Itandukaniro rirahari, mugabo si rinini cane. Mu citegererezo twakoze mu 2022 hariho imbyino tutari bwaronke, hariho n'intambo tutari bwashobore kumenya. Hariho ni ukuvuga muvuze ko mwariho mwari muhari mu citegererezo ca mbere? Oya, twari mwari duhari muhari. mugihe musohora. Ah, igihe dusohora indirimbo. Ah, okay. Rero urumva itandukaniro rihari ni cuko ico gihe hariho imvyino tutari bwamenye, tutari bwige kumbure canke tutari bwasohore. Ubona ko n'uru ruririmbo rwa Benuguri rugiye gusohoka ubu, n'intambo, kuko intambo yose ifise urubyino rwayo. Rero igicitegererezo c'uyu mwaka naco hazoba hari intambo nyinshi zijanye n'indirimbo zazo, kandi tubafitiye n'ubuganuke bwinshi icitegererezo c'uyu mwaka. Ego. Mbega akarangamutima ka Yaga Amahoro n'akahe? Akarangamutima ka Amahoro ni rukundo, ubumwe, iterambere. Ego. Imyiteguro rero imeze gute? Bimeze gute? Birashushe, birakanye, biraryoshe, birabishe, bimeze gute? Imyiteguro imeze neza cyane rwose. Mubona ko n'ubu mudusanze duhejeje twako turitegura. Ego, ubu novuga ko ari nk'umunsi wa nyuma wo kwitegura, ko igiteramo ni kuwa gatanu. Ego, naho hatabuzeho ubunenge, Ugaca tubushika ko mu mwanya. Ego, ariko nyene biriko biragenda neza cane gose. Akabirya muteguriye abazoza kubaraba nakahe? Uyu yambwiye ngo ntayambo okay, iki giteramo kigizwe n'imice ingahe? No, ni ukuvuga kirimwo intambo zingana gute? Kirimwo imvyino zingana gute? Mbega harimo ibice bingahe? Hazobaho igice ca mbere, hazobaho ica kabiri, bimeze gute? Murakoze. Kirimwo indirimbo, mvuze indirimbo uko zingana sinzi ko weho bitahura. N'intambo, kuko intambo ziratandukanye. Hariho amayaya, hariho umutsibo, hariho ugwedengwe, hariho umuhanga, hariho n'izindi ntambo Atya twasanze nyinshi. Uno musi muriko muratamba zariziye? Hari mwadusanze turiko turatamba umutsibo, kandi umutsibo ufise n'indirimbo zayo zijana. Kuvuga ngo indirimbo zingana kuvyogorana, kuko hari igihe ziba ari zitanu ku mutsibo, ari izindi zitanu ku mayaya, canke izindi zitanu ku muhanga. Ego. Mbwira akabirya, uyu ntabimbwiye neza. Yego, yambwiye amara mbwa mbwira akabirya, apana kurya wambwiye kare ngo nagaseke ngo mubabikiye ngo ubike, kugira ngo umuntu yaravye kino kiganiro avuga ati: "Jack, iki kintu kizotuma je ntasiba." Nakaye kabirya ni kubera iki umuntu yokumva ko ategerezwa kuba ngaha ku munsi wa gatanu? Murakoze cyane. Akabirya kahari, gituma umuntu azotegerezwa kuba ngaha kuwa gatanu, ndabatumira no kuzovyitabirira. Agaseke tubafitiye. Ehe, bwira bariya. Agaseke tubafitiye, zino ntambo zirafise iyo zavuye. N'ubu ndazi nokubaza nti intambi ni aho iva, igituma yatambwa, ni bake bovyishura, ni bake babizi. Donc hazoba harimwo umuco wo kuvuga ivyo bintu, wo gutera. No ngaha ku ma écran bizoba biriko. Noneho bizoba ari ibintu bimeze neza cyane. Niko Wavuze ko gaseke tubafitiye cyane. Kandi urumva umwanya mu citegerezo ca mbere wari wabimbajije, ariko ciye nibuka ikindi bariko ntitwigeze twerekana ngo iyi ntamba bariko baratamba ngo yavuye aha, bimeze uku nuku. Ariko muri iki citegererezo niko kabirya kanahari ngaha ku ma écran, bazokwerekana iyi ntamba yavuye aha, yitwa uku, yatangujwe, yahereye aha, ego. Bizoba biriko, donc muzotamba, ni ukuvuga niba b'umutsibo bariko baraza ngaho inyuma, hazoba hariko ivyandiko vyerekana iyi ntambo yatanguye ryari, yatanguye ngaha, itambwa gutya n'uku. Ni nko kumenyesha abakunzi bacu bakunda akaranga muga bataba bazi iyo ntambo aho yavuye, zoca bagenda bamenye n'ingene bimeze. Tumaze kuja mu biteramo vyinshi vy'abantu b'abanyakananga. Namwe bwe nibaza ko nk'abanyakaranga mugenda mu biteramo bitandukanye. Ego. Okay. Mwebwe iki mwambwiye itandukaniro, mwambwiye itandukaniro rya icyitegererezo ca mbere n'icya kabiri. Itandukanirizo rero ry'iyi concert muriko murategura n'ayandi ma concert y'abandi banyakaranga mumaze kujamwo? Ego, twebwe itandukaniro rihari, Akabirya. Akabirya gahari, twashatse nakubwiye yuko abayaga amahoro, ikituranga ni urukundo, ubumwe n'iterambere. Muri rwa rukundo twashatse kuryoherwana n'abandi, guhimbaza isabukuru y'iwacu y'imyaka 5, kandi nyene no kubereka ibikorwa twebwe abayaga amahoro dukora. Ego, nivyo, ni nta tandukaniro rinini kandi rihari y'ama concert twebwe y'ibiteramo abandi bakora n'iri ry'iwacu rinini cane gose rihari. Ariko akabirya k'iwacu gahari uyu mwaka nako guhimbazanya natwe isabukuru y'imyaka 5. Ego cane, abakunzi ba gâteau, karibu. Ego. N'ubuhe butumwa muzoba muriko muratanga muri kino giteramo? Murakoze. Ubutumwa tuba turiko turatanga ni ubwuko akaranga bamwe bamwe bibaza ko kariko karatituka karacahari, kandi hari abibaza yuko kariko karatiturwa hanini n'urwaruka. Ariko twebwe urwaruka nyene twahisemwo kukerekana, twerekane yuko tugikurikiza akaranga ka ba sokuru. Nico gituma umugwi wanyu ugizwe n'urwaruka gusa? Oya, ntugizwe n'urwaruka gusa. Ego, nanyunganire. Mu mugwi wacu Ndangakaranga Club Yaga Amahoro ntirugizwe n'urwaruka gusa. Twabwiye ko tugitangura, bagihera igitega, batanguye ari abamama bakuze baratanguza uno mugwi, hama natwe nk'abana babo tuje ni Bujumbura kubandanya amashuri, tugashobora gutangura, tukabandanya, tubandanya n'uno mugwi ngaha anye. Urumva n'abantu bakuze. Iyo umuvyeyi aronse iterambere, abona umwana ariko arakura, arifatikanya nabo. Abo mama banyu b'Igitega bazomanuka, abo bagize uwo mugwi wa ruguru bazoza muri kino giteramo c'uyu mwaka? Donc iki giteramo canke bimeze gute, canke nta bundi buryo, ni igiki muriko murakora kugira ngo uyu mugwi wo ngaha i Bujumbura? Ico ni ikibazo kigira kabiri mpana ngo canke ni ikihe kintu muriko murakora ngahe kugira ngo abantu bakuze, abahumure, umugwi wanyu ube urimwo imigwi yose, abana, abakuze, ugwaruka, abantu bariko barakura? Nico gituma tugerageza kugwiza ibiteramo kugira ngo kano karanga kabandanye gakwira muri bose. Nk'iki giteramo turiko turakora ubonye tugira dukore kizokwitabirwa n'abantu bakuze, abana n'abakiri bato nka twebwe. Urumva ni kwa kugerageza nyine kugira ngo tubahimirize bakunda akaranga. Ibi vy'uko tubona umenga imico igomba gutituka, dusubire tuvyure akaranga. Ego, wavuze ngo mbega abo bavyeyi, ati iyo umuvyeyi abonye iterambere ry'umwana aramufasha mu kwigina. Ego cane, bazoba bahari. Abavyeyi bacu b'Igitega bazoba bahari, bazoba baje kuturorera, babone abana babo nabo aho bagejeje ibikorwa batanguye. Ego. Nabona urumva ko hariho abashitsi b'iteka, navyo bizoba bimeze neza ndibaza. Ego. Ikindi kibazo ndiko mwavuze yuko utunenge tutabura. N'ibihe bintu vyaboroheye, n'ibihe bintu muriko murategura kino giteramo, n'ibihe bintu bikiriko biragorana muri uno mwanya tubona hasigaye iminsi mikeya kugira kino giteramo kibe? Ngerageje kuvuga ku bitugora iyo turiko turategura, nk'ubu twimirije kino giteramo hoho, turakoresha umuyaga nkuba cane. Umuyaga nkuba uracika, bimwe bimwe bigahagarara, kuko hariho nk'ibicurarangisho bimwe bimwe bikoreshwa umuyaga nkuba. Muri uwo mwanya bitariko biravuga, usanga duhagaritse. Ikindi? Ikindi ni co kutaronka vyoroshe aho dukorera, ko urabona yuko dukorera ku vyuma, turiko turakorera ku vyuma cane. Rero urumva, yego, yabivuze mugenzi wanje, umuyaga nkuba ntatworohereza, kandi no kuronka aho dushobora gukorera ku mwanya dushaka, kuko urumva hari aho twarondera bakatubwira ati murakora uyu mwanya, ariko uhageze muca mutanga ikibanza. Ariko natwe tukaba dufise byinshi dukora, ariko turashima Imana aho bigeze. None umuyaga nkuba ucitse bica bigenda gute? Niba wacika ujya munsi hazoba hariko haraba igiteramo, tuzoca dutaha? Bizoca bigenda gute? Oya. Plan B izobereye? Abakunzi bacu ntibahumure cyane, ibintu bimeze neza. Umuyaga nkuba ugiye, turafise ubundi buryo duca dukoresha, ariko ibikorwa ntibizohagarara. Ego. Murashobora rero kutubwira igiteramo kizoba, mukabwira mutumirira abariko baratwumviriza igiteramo kizoba kuva sangapi gushika sangapi? Mutubwire amasaha bon, y'Abarundi bashasha, batari Abarundi ba kera, kubera barabesha cane ku masaha. Igiteramo kizoba kuva sangapi gushika sangapi? Hanyuma hazoba amatika ahari n'ayahe, agurirwa he, bigenda gute, n'ibindi bintu vyose bishobora gutuma umuntu ashaka kuza muri kino giteramo. Kino giteramo kizotangura isaha 12:30 z'umugoroba. Kizotangura isaha 12:30 z'umugoroba, kirangire isaha 3:30 z'ijoro. Ariko kitabuza yuko tuzobandanya twigina na twese dutamba turyohewe. Ego. Tubwire nawe yani amatike, bibagurira he amatike ahari nayo ahe, n'ibindi n'ibindi. Ego, amatike ariko aragurishwa mu kibanza aha citwa Plaza, imbere y'ahahoze hari isoko nkuru ya Bujumbura, mu kibanza galerie, ni muri A11, A11, A16, A, ni muri A16 niho ariko aragurishwa. Ahandi ni muri Kia Boutique, ni mu Gasekebuye. Ego, hama ibisigaye, amatike azobandanya agurishwa ku muryango, ku bazoba bariko barinjira bataguze amatike. Hama ikindi, itike, hariho itike zisanzwe ziriko ziragurishwa 20,000, itike VIP ziriko zigurishwa 100,000. Itike yo guterera, ariyo twitwa ticket sponsor, ikigurishwa 150,000. Bitandukanye uwuzoba yarishe 20 na 50 n'200? No, 150. 150 bizoba bitandukanye? Bizoba bitandukanye yuko urumva abaguze amatike asanzwe bazokwicara abo, hama abaguze amatike novuga yo mu kibanza c'iteka bazoba bicaye mu kibanza c'iteka nyene. Bon, ufite nshaka kubaza, hariho akantu mwateguriye abo bantu bazoriha ayo matike kurya abandi bashobora kuvuga bati bazoronka ibi? Ego, abaguze amatike yo mu kibanza c'iteka bazohabwa ibinyobwa bibiri, hama abaguze itike yo mu muco bita intererano, ticket sponsor, nabone bazohabwa ibinyobwa bine, hama abazoba baguze itike isanzwe nabo tuzoba turiko turafashanya umunezero. Yego. Ngaha ndashobora kugenda mbajije umuntu afite ubwoba yuko ngaha hantu hashobora kuba hazimvye, adashobora kunywera, kuko urumva kuguza kunezerwa no kuba uriko urifata neza. Urashobora kuza kunezerwa unyotewe, abandi bariko bararya, bariko baranywa, nawe wicaye uko onye. Iki kibazo nshaka kuca ndakibaza ko mwahisemo gukorera muri arena, hanyuma ikigira kabiri, kubera iki umuntu yoba afise amakenga y'ivyo bintu, oya. Iduzwa ry'ibiciro. No, apana kuduza ry'ibiciro. Iki kibanza mwiteguriye kwakira abantu bangana gute? Hama ni kubera iki mwashoboye kuza gukorera iki giteramo ngaha muri arena mu gihe hashobora kuba hari ibiciro bitorohereza bose? Mwaba mufise abantu muriko murasibla abazoza muri iyi concert? Ni concert VIP, ni kugira ngo dushobore, kuko umuntu wese arashobora kuba yifuza kuza muri kino giteramo, mugabo ugasanga uburyo bwiwe ntibumworohereje kubera ibiciro vyo ngaha. Ego. Murakoze cyane. Twagira duhumurize umuntu wese yipfuza gushika aha. Ego, c'est vrai, hari abantu bavuga ati muri arena harazimvye. Ntitwibagiye kuvuga ikibanza concert. Ntaco twabivuze ubwa mbere. Okay, hari abantu bafise ubwoba ngo aha hantu harazimvye. Ego, ibiciro biri haruguru gato y'ivyo tumenyereye bidandazwa mu makartier tubamwo, ariko ntibiri hejuru cane gose vy'umurengera. Hama ikindi barambaza? Mwiteguriye abantu bangahe? Abantu twiteze, nta gitigiri dufise c'abo twiteze tuvuga ngo bazoba bangana uko, ariko twiteze abantu benshi, ego. Kino mwunganira, kino kibanza igituma twanagihisemwo, kiri hagati na hagati mu gisagara ca Bujumbura, birorohera ugombye kuza kwitabira kino giteramo, uburyo bwo kwiyunguruza vyoroshe. Ugerageje kuraba, muri ino minsi ibintu vyo kwiyunguruza si ikirenga, biragoye cane, hari aho usanga binavuna, ariko kino kibanza kiri ahantu heza. N'ibi binyobwa naho hiyongera ko udufaranga dukeyi, ntibivuna cane ku buryo bitotuma uza gusangira umunezero natwe mu karanga. Yego. Murakoze. Reka rero turangize. Sinzi ko hari akajambo mufise mushobora kubwira abariko baratwumviriza, abanywanyi banyu, abakunzi bacu, hama turangize. Ego, turabashimiye. Icyo twabwira abakunzi ba BI ni cuko turabiteze muri benshi kuryoherwa natwe. Ego, hama ubuganuke tubafitiye ni bwinshi, ntitwobuvugira ngaha ngo tubuheze, ni bwinshi. Rero tubasabye kuzoza ari benshi kudushigikira. Bumvise ko ibiciro hari ibisanzwe, hari n'ivy'ubwugamo bw'iteka. Ego. Nawe? Ego, naje ico nobabwira no kubatumirira cyane, muze dusangire umunezero, dusangire ibikorwa vy'akaranga. Ni benshi babikora, ni benshi batavyitabira cyane, mugabo mwoza mukadushigikira. Akanya nakiwanyu. Ariko murabona ko musinziriye, urabona abavyinnyi basinziriye. Oya, Musinziriye. Oya, si ugusinzira na gato, ni novuga gute? Ariko muba mufise nyene mwategeza kuba mufise, bavuga gute, umuntu wese abibonye abibasomamo mu maso ko muri mu myiteguro mu Urumva. Muturirimbira. Ego. Naje ndi kumwe n'abavyinnyi. Tuba kumwe n'abatavyi, twaca dutamba. Mugabo ndi kumwe n'abavyinnyi, tavyina duheze ikiganiro. Mwahejeje gutumira, mwavuze ibikenewe byose, hama turangiza. Nzigira mu bayaga amahoro, bo bayaga bagahuza. Ntibayaga ivy'akaranda, Amashi. ariko bayaga Amashi. ivy'akaranga. Nzigira mu bayaga. Nzigira mu bayaga amahoro, bo bayaga bagahuza. Ntibayaga ivy'akaranda, ariko bayaga ivy'akaranga. Nzigira mu bayaga. Mw'abavyeyi munyumva, muzana abana ku rucanco, mubashikane mu bayaga amahoro, tubakuremwo akaranda ariko tubateremwo akaranga, kuko aribo Burundi bw'ejo. Ejo intaha ifata ijambo. Nzigira mu bayaga, nzigira mu bayaga amahoro, bo bayaga bagahuza. Ntibayaga ivy'akaranda, ariko bayaga ivy'akaranga. Nzigira mu bayaga. Urabona ko nawe atayuzi. Karibu rero tuzokwigishe. Ntiyayaga amahoro. Ego. Abatwumvirije mwese, nibaza yuko mwavyumvise iki giteramo kiriko kirategurwa ngaha. Muzoze mushigikire runo rwaruka, no rwaruka bariko barategura igiteramo. Nibaza yuko mubizi, abantu bamaze gutegura ibiteramo murabizi ko bitaba vyoroshe. Oh, sorry. Abantu bamaze gutegura ibiteramo murabizi ko bitaba vyoroshe, mugabo baragerageje, barafashe iya mbere, baraza kugira bategure ibiteramo, hanyuma bashigikira akaranga. Abatwumviriza, waba uri ngaha, waba utari ngaha, urashobora kubaterera. Ndibaza bavuze amatike ya sponsor, mwavyumvise. Nibaza yuko ushobora no kubaterera kugira ngo bishobore kubafasha mu yindi migambi yabo. Turashimiye BI, turashimiye muri rusange aba sponsor bose abashoboye kuduterera mu buryo buboneka no mu buryo butaboneka, harimwo na BI. Mwarakoze cyane, yego, turabashimiye. Hama abakurikirana BI mwese, abakunzi ba BI, mugende kuri YouTube mugire like, share na subscribe. Ego, hama natwe turafise natwe imbuga ngurukana bumenyi. Barashobora kudukurikirana kuri Instagram ni Club Yaga Mahoro, no kuri Facebook ni Club Yaga Mahoro. Ego, murakoze cyane. Na YouTube ni Club Yaga Mahoro, ego. Tuce tuvugana wovuge "The far you see" na The far you see. The more you get. Nuko rero mwakoze kubana natwe. Ego, mwakoze kumviriza, mwakoze kuduha kino kiganiro. Ego, namwe mwese mwatwumvirije mwakoze, turabashimiye. Umukama Imana bane namwe, abe mu byanyu no mu banyu.